Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, nadszedł czas sprawdzić zasięg Kangura, czyli auto elektryczne Renault Kangoo 2 w wersji akcji maksymalnej z baterią 22 kWh. W teorii, bo to jest 2012 rok, niby 35 tysięcy przejechane, ale lata robią swoje, także chcę wiedzieć, co tu zostało z tej baterii tak naprawdę. I tak, ułatwieniem jest to, że pierwsze co, zestaw ratunkowy, jak już będę się kręcił w koło komina, koło domu, czyli powerbank plus ładowarka. Jakby mi czasem żółw gdzieś tu wyskoczył i nie dało rady na tym jechać, końcówkę koło domu będę, że tak powiem, kombinował. Super ułatwieniem jest, już wam pokazuję, trochę ogarnę. Okej, dobra. A rękawiczki mi niepotrzebne w tym aucie, chociaż to elektryk. O, jest ok. No właśnie tam. Mamy tak, odpalamy maszynę. Ciach, ciach. O, na zewnątrz minus 2. Radio już wyłączam. W środku mamy, zobaczcie, 13 stopni. Dzięki temu, że sobie suche wybasto, tam sobie jest pod spodem. Już odpaliłem, tu ze sterowniczka. Teraz odpalamy mokre, żeby układ wodny normalnie grzał. Jak odpalam mokre, to zobaczcie, zasięg 50 km mi pokazuje na pełnej baterii. On coś do mnie kłamie. Aktualnie plus 5, plus 4. Właśnie się grzałki przez tym włączyły się grzałki, ale się wyłączają. Grzanie fotela też włączone, bo jest uruchomiony piec wodny. No i dobra, słuchajcie, do tej pory mam tak, średnie takie spalanie. Pamiętajmy, że tu jest 1700 kg auta zużycie. Muszę poresetować liczniki. To chyba jest cały licznik. Powiem wam, jeszcze tego do końca wszystkiego nie wiem. Przebyte to jest chyba. Dobra, tu mamy 0, ok. Zasięg jest. Aktualne jest. Średnie, bo to się z tego wychodzi. Zużycie to też średnie. Nie, a to jest główny licznik, także to jest raz na miesiąc pewnie do kasowania, elegancko. Dobra, słuchajcie. Nie ma co. Zakupy przy okazji mam do zrobienia. Tutaj w razie biedy coś mam. I jadę. Minus 2, minus 1, auto było wczoraj ładowane. Gdzieś o 12, pierwszej w nocy się skończyło ładować. Teraz jest godzina, no zegarka mi tu, nie, jest zegarek, sorry. Jest zegarek tylko na kilometrach, a ja mam ustawione przeważnie to. Nie to też nie mam ustawione. Ani to, ani to, ani to nie mam ustawione. Albo mam zasięg, albo mam aktualnie co jest. Zostawiamy na razie na zasięgu, co on nam pokaże. Dobra, drogę. Ciepło, fajnie. No i pierwszy przystanek. Trzeba do sklepu skoczyć, słuchajcie. I tak. Przejechane mam już, moment, żeby było dobrze klikać, 34 km. Baterii, jak widzicie, no już tam większa połówka. Zasięg, ten zasięg to mi się wydaje, że dopiero jak zjadę do końca baterię i on zobaczy cokolwiek normalnego, bo ja ją tak do połowy ładowałem. Mało co było jeżdżone, widzieliście, tam jest 130 km tylko. I dalej. Średnie spalanie na razie, średnie spalanie kilowatogodzin 17,4. Słuchajcie, to auto waży tonę 700, ale w normalnym ruchu ulicznym, tutaj gdzie ja jeżdżę, 90% mojej trasy to jest 50-70 na godzinę. I ja lubię ciężkimi autami jeździć, bo można tą masę wykorzystać. Ja lubię tą masę wykorzystywać, dlatego taka fajna, jak jeździłem spalinowymi czy takim, lubię jeździć płynnie, nie szarżować, jak trzeba to tam przycisnę, nie? Ale tak to lubię taką płynną jazdę, tym się super płynnie jedzie, bo ta masa robi robotę, auto jest duże, rozstaw osi jest ogromny i się leci jak tapczanem normalnie, jak pontonem jadę, nie? Już się przyzwyczaiłem do gabarytu, także fajnie. Ogólnie widoczność super. Tu są takie ogromne lusterka, ale w ogóle
Mitsubishi była tragiczna widoczność. Tu jest, jak ja nie lubię cofać do lusterek, to tu wszędzie cofam do lusterek. Także fajnie, fajnie. No, jeszcze tak, może bym tylko tak nie słodził, nie? Na mocy nie ma. Tonę 700 nie ma tego efektu wow, jak się kopnie, prawda? Tam 38 kW tylko idzie, ale tutaj parę takich górek miałem sytych. Nie ma problemu. Żeby coś go zabolało pod górkę, przycisnąłem, 38 kW jechał, ani się nie zająknął. Nawet jeszcze by koła zgrzebały, jakby trzeba było. Także to na plus. Minusów też wam trochę powiem, ale jak trochę więcej pojeżdżę, bo no, nie ma idealnego. No to jest dostawczak, zacznijmy od tego. Auto ciężarowe zarejestrowane, także tutaj też auto dla kierowcy. Tego brakuje, tamtego, siamtego. Ale ogólnie na razie na plus, no. Oprócz tej baterii, nie? No to bateria jeszcze na spokojnie. Jak się parę złotych zbiera, będzie i zasięg. W dobrych pieniądzach będzie auto, z dobrym zasięgiem i z bardzo dobrym wyposażeniem. Badają dalej nie w tą stronę. Średnie 17,4, tu coś jeszcze mamy. A zużycie 6 kWh mi poszło, jak na razie. Także nie jest źle. 6 kWh, tak jak dojdzie do połowy to jest 8, czyli co, 16 kWh tylko baterii zostało? A nic. Zobaczymy. Nawet jakby 16 zostało, to prawie 90 km w moim wykonaniu jest do zrobienia, a cały czas mamy -2. A i przy okazji jeszcze zobaczcie, ja w środku mam czujnik, tu leży na górze, muszę skręcać, ja przez drogę przez drogę jak jadę to na jedynkę skręcam, bo wybaz to tak grzeje, tu jest okropnie gorąco po prostu. Dobra, idę do sklepu i lecę dalej. No i moja jazda zbliża się ku końcowi pomalutku. Słuchajcie, dochodzę do czerwonej kreseczki, na razie zużycie jest 13 kWh. Przypominam, jest -2, w aucie jest 22 stopnie. Ja siedzę porozbierany już na jedynkę, nawet chłodzenie wrzucam sobie. I tak, co mi tu ten komputer pokazuje? 13 kWh zużycie, słuchajcie, nie w tą stronę, w drugą. Średnia 18 kWh. Tą końcówkę już tak latam po 80 na godzinę, bo są proste, także też muszę potestować sobie z większą prędkością. Ale powiem wam, to nie ma gdzie gonić w mojej okolicy. W Sanoku jest obwodnica, to tam jest do 90, a tak to wszędzie 50, 70 i nie ma gdzie te kawałki takiego dojazdówki, także na spokojnie. No niestety, bym wpadł na autostradę, leciał 120, to już bym się dawno zasięg skończył. No tutaj to nie oszukamy nikogo, nie przy takiej pojemności baterii, a widać, że ta pojemność raczej poleciała. Z jednej strony zimno, z drugiej strony też ma swoje lata, no. Pierwszy test tak naprawdę. I tak, 18 kWh, na razie na 100. Zasięg mi został 10, ale on mi tak już od 5 km mam 10, 12, 10, także komputer się uczy. 72 km, 73 km przejechałem, także stówki na pewno nie zrobię. 80 zrobię na pewno, zobaczymy. No i tyle, średnia prędkość jak widzicie nie jest taka tragiczna. 42 km, tyle, słuchajcie. Tyle, jadę dalej. Powerbanka mam, także jadę. Teraz się tutaj kręcę coraz bliżej domu, że tak powiem, bo żeby się nie zdziwić, nie? -2, nie chcę mi się powerbanka używać i pod domem ładować. Także tak uśrednić do żółwia. Żółwia będę testował ile jest do spodu, jak będzie cieplej. Będzie teraz. No i zapiszczało. Zaświeciła się rezerwa. Deklarowany zasięg 7 km. Moment, przebyte 76. Dobra. Średnie, to wszystko zostało. No i to. Jedziemy dalej. No i zasięg już pokazuje kreseczki. Przejechane jest, gdzie to było? Zużycie 15. Zwróć 84 km jest przejechane. Dobra. Trzeba do domu dojechać. No spokojnie teraz. No już mi się pojawia tutaj komunikat, nie wiem czy teraz jak stoję ten zasięg ograniczony, czy coś tam, że ograniczone po prostu, moc chyba ograniczona mi się pojawia. Moment. Muszę ruszyć. O, jest. Osiągi ograniczone mam na razie, bateria miga, no ale jadę. Przyspiesza.
O, to jeszcze kopa ma. Matko bosko. Ciekawe kiedy żółw się pojawi. Jadę już bocznymi drogami koło domu. Już będę się pomału toczył na spokojnie. No na razie 88 km już mi moc odcięło, ale jadę. Najważniejsze, że ogrzewania postojowe są 12V, także jeszcze tej baterii tam 60 Ah jeszcze wystarczyło na długo i długo. I chyba jeszcze się tu kawałek przejadę. No zobaczę. Z drugiej strony trochę nie. Następnym razem, bo nie dość, że śnieg sypie, jest -1, jeszcze mi się żona do roboty spóźni. Także no prawie 90 km na upartego by przeleciał. Teraz będzie test. Podepnę sobie powerbanka i zobaczę, ile mi się uda. Czy w ogóle odzyskam jakąkolwiek tutaj, no, odległość, nie? No cokolwiek, czy mi się tutaj pokaże, jak te 1,6 kWh wsadzę w baterię. Wtyczka wpięta. Przewodu wystarczyło. 6 metrów jest kabla. Opala. I lecimy. 2150 W idzie. Tu nam też tak samo pokazuje. Widać czy nie widać? Widać. Ja jakieś takie za ten strości nie może złapać, nie wiem dlaczego. Tu takie ładne kolorki. Może brudny obiektyw, ale lecimy na razie. Kilowatogodziny, ampery lecą, wszystko leci ładnie. Także oj, tu się co pokazuje? 8 godzin. To głupoty takie tu pokazuje, że masakra. Ale z drugiej strony nie wiem, 8 godzin 16 kWh jakoś tak by było. No dobra. Zobaczę, czy przybędzie w ogóle się jakikolwiek zasięg pojawi, bo też bateria troszeczkę odda. Jeszcze trochę jechało, no mówię, że jeszcze by pewnie te 90 km zrobił. Obserwacja. No i końcóweczka. Słuchajcie, tak jak mówiłem, 1,6 kWh. Powiększę tu troszkę jest. 1,6 kWh. Jakoś tak kiepsko normalnie wyłapuje. No, ten dotyk na zimnie to nie chce reagować. Mamy 2,5. No, mówię, że leci tak, leciało 1,6 kWh praktycznie. Powerbank wyciągnięty, zaraz zobaczymy, co to dało, bo jeszcze na pewno bateria odbiła. Sam jestem ciekaw. No niestety zasięgu nie przybyło, ale spróbuję zobaczyć, czy odzyskał moc. No i dzięki powerbankowi udało się dobić do 93,7 km, ale jeszcze zanim go naładuję, słuchajcie, zobaczymy. Już jechać nie chciałem. Jaj, muszę to przepstrykać. Zużycie 17 kWh. Nie wiem, co ile tu przeskakuje, ale teraz mam aktualnie moment. Jest wyłączony, powinno się ogrzewanie uruchomić, ale chyba się nie uruchomi. No zaraz wam da znać, czy się uruchomiło, czy nie. O, właśnie o to mi chodziło, żeby jeszcze wyciągnąć z niego energię, ale już samym ogrzewaniem grzałkowym. I wtedy tutaj mamy, to jest tą czy w drugą stronę? Nie, to chyba w drugą stronę jest. Już. Zużycie 17 kWh. I czy jeszcze dobije? Tutaj mamy na razie 1 kW, tak skacze pomiędzy 1 a 2 kW. No i zobacz, zostawię go tak po prostu, aż no, chyba się wszystko po prostu powyłącza. Zobaczymy, czy jeszcze dobije jakąś kilowatogodzinę, czy nie dobije. Także 1 kW poboru jest. Finał. Jeszcze próbowałem się przejechać, trochę go rozładowałem na ogrzewaniu. Próbowałem się tutaj tam i z powrotem przejechać, to z powrotem pod górkę, to już tak jak mnie przystawiło taką delikatną góreczkę, mam myślę, nie wyjadę. Tyle amen, nie wyjadę, ale tak to trochę i się wykatulał. Także jakieś 16,5, jakoś tak, bo teraz to wskoczyło 18 kWh,
no, czyli raczej powinno być na ten 16,5 kWh udało się z niego ściągnąć. Bateria 22 kWh nominalnie, znaczy nominalnie użytkowe pewnie jakieś 20. Windows 1, powiem wam, no więcej z tego nie wyciągnie raczej, także biorę, ładuję i zobaczymy, ile teraz wypcham w niego prądu do pełna. Diody migają i lecimy. 3,2 kW zapięte, żeby się przewód nie męczył. 2,5, także do pełna. No i słuchajcie, zakończone ładowanie. Wynik niech wam nie zaskoczy. Wallbox mi się zawiesił i ładowanie szło, ale aplikacja nie naliczały. Trzeba było włączyć, wyłączyć jeszcze raz, także około 18 kWh poszło w auto. 18,5. Ja to jeszcze będę testował nie raz, nie dwa, nie 3 razy, także to akurat nie jest żaden problem. Ale mam już ciekawy sposób na zwiększenie zasięgu. Bo jednak tutaj tylko 1,6 kWh to jest troszkę mało, także dochodzi tutaj 2,5 kWh jeszcze w baterii. Czyli razem jest jakieś niecałe 4 kWh. A w moim przypadku to jest 20 km przy tym teraz średnim spalaniu. Ktoś powie jakieś kombinacje? Żadne kombinacje, słuchajcie. Powerbank, bateria wyciągnięta z magazynu, podpięta. Jedyny problem jest, testowałem sobie to na farelce, testuję, że pobór nie jest adekwatny do zasilania. To więcej jak 500 W nie pójdzie. Także pewnie po jakichś 3 godzinach się, tak tutaj się po 4 prawie godzinach wyłączyło i jeszcze doładowywało. A auto będzie ładowane z mocą 1200 W. Także odetnie w połowie, że tak powiem, później bateria doładuje i dalej będę sobie ładował, bo to nie jest takie awaryjne, że ostanę i będę się ładował, tylko tak jak ja lecę tam właśnie sobie do teściowej, to tam się siedzi 5-6 godzin, czy ileś tam się siedzi, prawda? Przyjadę, zapnę kabel i niech sobie leci na tych 6 A, 5,5 A. Chodzi o to, nawet naładuję go troszeczkę, ale będzie trzymało temperaturę baterii, a to jest dobre, bo wtedy bateria sama z siebie też więcej wyda i tym sposobem 100 km spokojnie mam zasięgu, także mam spokojną głową, że tam jest powrotem mam 85 i tutaj jeszcze zapas mam taki, że na spokojnie jakby się coś tam wydarzyło po drodze, jakiś tam po prostu zapas mam. To też nie jest niewiadomo jak daleko, także w razie czego to ja mówię, ktoś podjedzie albo coś, ale nie myślę o takich rzeczach. Także zobaczmy jeszcze, co teraz deklaruje auto, bo na pewno nie deklaruje tego, co przejechałem. Nabity podkorek, no jednak zasięg, powiem wam, 72 km pokazuje, no ciekawe. Co z tego teraz wyjdzie? Od oporu do oporu, że tak powiem, poleciało. Widać mnie? Dobra, w miarę mnie widać. Chyba że tu jeszcze więcej lampek jest. Nie ma więcej, tylko jedna jest. O, nie jest jakaś druga, ale... żyje, dobra. Się zgubiłem. Zasięg jest, w miarę jest. Oj, tyłek trzeba sobie zagrzać, bo to jest w aucie jest 0, bo zimno. Także pierwsze koty za płoty. Jak będzie cieplej, to będzie lepiej, bo zużycia spadną. Czyli taka jazda, właśnie mówię, -2 i tutaj jeszcze sporo jeździłem po takich śnieg, zaspy, także opory toczenia przy tej masie auta też swoje zrobiły. Jutro będzie prosta trasa, to sobie to zweryfikuję. Magazyn na pakę, paki jest na tyle, że można ładować sobie dodatkowe zasilanie i tyle. Przyjdzie troszeczkę, tak myślę, plus 10 jak będzie, bez problemu już oblecę tam i z powrotem 90 km, bo widzę, że bateria jest zdrowa. Na dzisiaj słuchajcie tyle, reszta na bieżąco. Także pozdrawiam was wszystkich serdecznie, słoneczka życzę, trzymajcie się ciepło, cześć.